M'hai fatto venì fino a Benevento, no, ma arò sta sta pasticceria? Ccà sta na pasticceria che fa certi dolci, Carulì, 'a fine d' 'o munno. E abbusca pure belli soldi, io pirciò aggio ditto facimmo 'a rapina ccà, pecchè sicuro ce abbuscammo na cosa 'e soldi. Fammi n'abbuscà. Ciro a papà, tu miettete fora e fa 'o palo. Fa 'o palo, se fa 'o palo. Io faccio 'a traversa. Fa 'a traversa. Comunque Carulì, aggio pigliato tutte cose. Fammi Aggio pigliato pistola e aggio pigliato pure 'a calza. Fammi vedere, fammi vedere nu poco, fammi vedere 'a calza, 'a sta. Aggio accattato 'e pistole 'a cinese. Ma niente, che so buone. Aggio pigliato tre pistole 'n euro. Tre pistole 'n euro? Però tengo solo due mo. Perché? Uno me l'aggio venuto, 3 euro. Aggio recuperato. Ah, è buono, è buono. Fammi vedere sta calza come perché a se mi trovi, perché io quando vado a Ecco. Wow, bello. La calzetta la fa. Ma che non è una pasticceria? Che cazzo è? A roba rossa. E che? Oh, tu hai detto piglia la calza! La calza pa da mettere in capo! Beh, ma guazziamo qualcosa. Ma questo chi sparò? Ma buono. Oh, oh. Io sono pronto. Sei pronto? Allora io sono pronto, no? Sì, sì, sto cagando sotto. Che fa? Sto cagando sotto. Ti stai cagando sotto? Allora, non ci mai fatto una rapina. Ma che c'ho fatto? Ma no, ma secondo me... Che c'ho fatto? Allora, la piglio, mo te la si merenda, faccio un sapere chi si. Tas! Allora, io traso e ci faccio vedere chi sono. Fai pure. Raffaele, Raffaele, questa è una rapina. Devo vendere tutto quello che tu c'hai qui. Ma caro, la rapina sta rapina, tu Tu vuoi che traso e fa vedere chi si? Ma tu sai, tu la pigli a casa. Aspetta un attimo, hanno tenuto dei miei figli. Non ho niente, non c'è sentito niente. A stavolta mi cagniamo, no? Ma sono uscito, si riuscì. Ma la rapina sta Bello, che tieni in cassa? Tengo un bello pezzo di Tommy Ricci. Ma mi piace Tommy Ricci, ma no? Fammi tutto Ma perché è una rapina? No, no, che lei è una pubblicità con deodorante, non sa passare qua come ti farasce, ma la mamma mia. Allora, non ti preoccupare, chi sei amico mio, non vedi con chi si sente a Tommy Ricci, è paesano. Tu vedi che le tende la vetrina, pigli tutte cose. E che te? Te un turrone, te un turrone. Fino a quando te, non mi piace. Oggi un turrone a quanto va un turrone? 2 euro a letto. 2 euro a letto. Oh, prezzo è buono, vieni col divano quando si. Col divano, divano quando. Sempre 2 euro. Letto, divano, divano. Fai una cosa, non un letto con tutto un matarazzo, va, dammi cosa. Vi faccio un vassoio? Facci una cosa, facci riesci a rimasto, dammi scapolo, venite qui, facciamo, facciamo. Oh, ecco, te che ci vuoi a cacciare questi soldi? Caroli, pigli questi passati, quasi venuto, questi soldi che hanno, te mo, cazzo, ci passiamo. Sì, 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 subito, subito. Bravo, io non sei imparando, io acquisto subito i soldi in mano, Caroli, tu che hai pigliato allora? Fammi sapere. Ma se mi capito a fare 10 euro in pasta. Allora 10 euro che passa stanno qua, fatica e fatica, fra, abbiamo faticato e faticate pure tu. Andiamoci. Bello tutti, polizia! E perché? Ma che chiamate guarda? Ma che chi siete? Sono con il poliziotto. Ma è mezzo su, così ti vesti, fammi vedere. Sto in borghese. Oh. Ma non si lascia mai, tanto il pasta, il pasta si rovina nel pasta, si rovina nel pasta. Ok. Ma tu stasera conosci la famiglia della ragionatori? Sì, va giù, Dammi da una pasticceria, facciamo una bella rapina. Bella rapina. Ci facciamo una bella cosa, i soldi. Che i soldi o a accattare qualcosa, o ti figli stesso cosa là dentro, ecco. Però mi fa una cosa, ok? I trasilati bello e buono e fa vedere che si guardi in borghese. Bello. E ci viene a arrestare. Che così scimmi che i soldi e che passa. E meglio! Ah, voglio siamo sempre i numeri uno, sempre i numeri uno! Fate pasta ma la ragionato, ok? Ecco, fai pure bella figura, io ti ci hanno fatto una cosa, i soldi, ce ne vogliamo morire. Ciro, quanti? Che è? Va, Ciro. Ciro. Ma Ciruzzo è rosso. Ciruzzo, Ciruzzo, Dreams are not reality, the only kind of real fantasy. Illusions are a